O Elmo Elisapeci Nodrokoro. Au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi. Au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bouta Levu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa digitaki ki na itutu vakadaunivakavulici o Gareth Baber me taura na itutu vakadaunivakavulici ni timi rakavi lewe vitu ena noda vanua. Ia me vaka se vakaraitaka taumada tiko nikua na tabana ni qito ena FBC, ni a digitaki Baber na valenivolavola ni rakavi unioni ena noda vanua. O Baber e a dau lewena tu e liu na timi ni Welesi ka taura tale tu ga na itutu ni daunivakavulici ni timi ni Hong Kong. Ena va tiko na yabaki na nona qarava tiko na cakacaka oqo, tiko vata kei na so na ka e gadrevi me sotava. Namaki me na vakatuburi ena dua na gauna lekaleka mai oqo na kedra isau na liga ni veiqaravi ena kabani ni matanitu. Oqo e dua na tikina e vakadeitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum, ka na vakatau ena kena railesuvi na ivakatagedegede ni cakacaka e a qaravi tiko ena gauna oqo. Sa saga sara tiko vakaukauwa ena gauna oqo na tabana ni ovisa me vakarautaka e dua na veiqaravi e rawa ni wali kina na kena vakayacori tiko na basu sitoa ena gauna oqo. Ia me vaka ni se sega ni dua na iwiliwili e solia na tabana ni ovisa me baleta na iwiliwili ni basu sitoa, ia vuqa na tabana ni vola itukutuku era vakaraitaka ni so na kisi oqo sa bibi sara ga. Ia ena rawa ni taucoko na kena wali kevaka eda veitauriligataka vata na cakacaka ni kena tarovi na basu lawa. Ki na qito, ia me vaka ni o ni sa rogoca tiko na nona sa mai vakadeitaki o Gareth Baber me daunivakavulici ni timi ni Viti ena lewe vitu, sa vakadeitaki tale ga o Iliesa Tanivula me na qarava na timi ni Fijiana vaka kina na rakavi 15 ni goneyalewa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni qai vakatudaliga tiko ga ki na Radio Fiji One kei na Bula FM me baleta na veitukutuku kece sara ena noda vanua, vaka kina na itukutuku ni qito. Me noda vata na kalougata ni Diwali. Happy Diwali. Bula, qo o Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale ni dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.